Уӕ райсом хорз, Ирыстоны адӕм! Ӕвӕдза, куыд бирӕнацион республикӕ у Цӕгат Ирыстон. Ам хӕларӕй цӕрынц 20 адӕмыхаттӕй фылдӕр. Бирӕтӕ дзы ирон адӕмӕн кад кӕнгӕйӕ иронау дӕр дзурынц. Фӕлӕ сӕ алкӕмӕн дӕр ис сӕхи культурӕ, традицитӕ ӕмӕ истори. Хорз сӕ чи зоны, ӕнгом сӕ чи кӕны, уый у абон нӕ студийы уазӕг, Хӕлардзинады хӕдзары директор Кочиты Георги. Георги, дӕ райсом хорз. Райсомӕй хорзӕх. Адӕмимӕ кусын ӕнӕуи дӕр зын у, зӕгъынц, ды та ма алы адӕмыхӕттытимӕ. Ӕцӕг зын у? Ӕнцондӕр дзы ницы вӕййы, фӕлӕ кӕд симды бӕстӕтты хъӕуы расимын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, кӕд ды уыцы куыстыл хӕст дӕ, уӕд хъуамӕ дӕ куыст кӕнай тынг хорз. Куыд нӕ бынтондӕр ма кӕнай. Ӕмӕ уыцы хӕс куы ба куы мын бахӕс кодтой уыцы куыст, уӕд ӕз дӕр бавнӕлдтӕн ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнын мӕ куыст, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнын. Зӕгъӕм, кӕм 15 мероприятийы, ӕртӕ сӕдӕмӕ ӕввахс мероприятий вӕййы нӕ хӕлардзинады хӕдзары. Алыгъуызон, алыхуызон. Райдай мӕнӕ бафыстам бардзырд иумӕ Якутийы хӕлардзинады хӕдзаримӕ. Уыдон дӕр нӕм рацыдысты, федтой нӕ нӕ куыст, мӕ загътой, цӕй-ма исты проекттӕм скӕнӕм. Райдтам, айразмӕ нӕм уыди онлайн-концерт, ме мах равдыстам нӕ ирон музыкӕ дӕр, нӕ ирон культурӕ дӕр, уӕдӕ нӕ адӕмыхӕттыты культурӕ дӕр ам чи цӕры, уыдоны. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Зӕгъ-ма, Георгий, гъер ахӕм хӕлардзинады хӕдзӕрттӕ алы республикӕйы дӕр нӕй. Йӕ сӕйраг хӕс цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Махмӕ хӕларӕй цӕрынц нӕ Ирыстоны. Уый канд абоны куыст нӕу, фӕлӕ 35 азы размӕ, 35 азы размӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, цӕмӕй Ирыстоны уа хӕлардзинады хӕдзар. Мӕ уӕд хуыдтой Дом интернациональной дружбы. Уӕд-иу советты рӕстӕг куы уыди, уӕд мах хӕларӕй цардыстӕм Болгариимӕ, Чехословакиимӕ, ГДР-имӕ ӕмӕ ахӕм хӕдзар суынаффӕ кодтой бакӕнын Ирыстоны дӕр, ӕмӕ дзы фыццаг сӕргълӕууӕг уыди генерал-майор Калицев. Кӕд раст хъуыды кӕнын, уӕд уын 2009 аз уыди юбилейон. Юбилейон. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтыдысты? Хъыгагӕн, ацы нӕхуыры, куыд ӕй схонон, уый дӕр нӕ зонон, пандемийӕ фӕкъуылымпы нӕ кодта, тынг нӕ фӕкъуылымпы кодта. Фӕлӕ мах нӕ нӕ зӕгъӕм, нӕ куыст кӕнӕм дарддӕр ӕмӕ нӕм ацы аз уыдзӕн нӕ юбилей. Цӕттӕ йӕ кӕнӕм тынг лӕмбынӕгӕй, тынг ӕххуысгӕнӕг дӕр нӕм ис, нӕ министерство дӕр, стӕй мӕнӕ махмӕ цы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, уыдон дӕр нын тынг ӕххуыс кӕнынц. Мӕ балӕудзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, сӕрды агъоммӕ скӕндзыстӕм нӕ юбилей дӕр. Зӕгъ-ма, Георги, уӕдӕ хир зӕгъӕм, бӕрӕгбон алы бӕстӕйы, алы адӕмыхатты дӕр алы рӕстӕг фӕбӕрӕг кӕнынц, нӕ? Сымах Тӕккӕ дӕр иу фарста радтон. Нӕуӕг аз цал хатты бӕрӕг кӕныс мӕнӕ ды? Ӕз иунӕг хатт. Иунӕг хатт? Уӕдӕ дӕ мӕнӕ ацы бонты ассирийаг ӕхсӕнад ӕмбӕлы сӕ нӕуӕг азыл. Мӕ дӕ хонӕм. Ӕнӕмӕнг Георгий ӕрбацӕудзӕн, афтӕ ӕнхъӕлмӕ не рбацӕудзынӕн. Хӕрзаг хъӕлдзӕг вӕййынц нӕ бӕрӕгбӕттӕ. Уӕдӕ, Куыд уӕдӕ. фӕцӕттӕ кӕнут уӕхи радзурмӕ? Фыццаджы фыццаджыдӕр ӕрбацӕуынц сӕ минӕвӕрттӕ, мах сын уӕдӕ аппаратурӕйӕ зӕгъай, нӕхи кусджытӕ сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц, бацӕттӕ кӕнынц, кӕцӕй рацыд уыцы бӕрӕгбон, куыд ӕй кӕнынц, махмӕ цал адӕмы цӕры, суанг ма нӕ мӕнӕ ӕрӕджы Ростовӕй дӕр узбекаг консул ссыди, цӕмӕй нын нӕ хсӕнад бабӕрӕг кӕна. Куыд ӕй фӕдзурынц? Международные отношения, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕр нӕм уыди. Ӕмӕ раджы ацыдысты? Тынг раджы, тынг, тынг, тынг. Уый тыххӕй ма сӕ мӕнӕ раджы сӕм уыди Навруз, мӕ консул чи у, уый загъта, Ермана узбекаг ӕхсӕнад нӕ сыхаг республикӕты хсӕн нӕй. Нӕй. Нӕдӕр мӕхъхъӕлмӕ, нӕдӕр цӕцӕнмӕ, нӕдӕр Кабардамӕ нӕй сӕм. Фӕлӕ махмӕ та хорз хсӕнад ис, фондз азы цӕуы йӕ сӕргълӕууӕг Суэркул Ураков. Мӕнӕн уазӕг ссыди, цӕмӕй бабӕрӕг кӕна, куыд цӕрынц сӕ адӕмыхӕттыты мӕнӕ махмӕ нӕ сахары Дзӕуджыхъӕуы. Георги, ӕнхъӕлдӕн, ӕмӕ йӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, Ирыстоны чи цӕры, иннӕ адӕмыхӕттытӕй уыдон, ахӕм хӕдзар нӕм кӕй ис, уый кӕм уӕ агурой? Кӕдӕм ис бацӕуӕн? Мах стӕм тынг рӕсугъд бынаты, нӕ горӕты рӕсугъддӕр онг кӕцы мӕнӕ хер цӕттӕ кӕнынц, архайынц бирӕ кусджытӕ нӕ проспекты. Хӕлардзинады проспект. Иерусалим ис ахӕм хӕдзар, Хӕлардзинады хӕдзар, ӕмӕ дзы ис 20 ӕхсӕнадӕй фылдӕр. Зӕгъӕм, алы бонӕй бонмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, куы бакодтой хӕлардзинады хӕдзар, уӕд дзы иу дӕр нӕ уыди, иу. Фӕлӕ стӕй райдыдтой сындӕггай-сындӕггай уырыс скодтой, стӕй сомих скодтой, стӕй грек скодтой, стӕй афтӕ, афтӕ, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц мӕ абоны онг сты 20. Уӕдӕ херддӕр мах цӕттӕ кӕнӕм ма кусӕм нӕуӕг ӕхсӕнадтӕ цӕмӕй бакӕнӕм. Турциаг ӕхсӕнадмӕ цӕттӕ кӕнӕм, Казахстаны ӕхсӕнадмӕ цӕттӕ кӕнӕм, Белоруссийы ӕхсӕнадмӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ернӕм уыди Украинӕйы ӕхсӕнад, фӕлӕ хъыгагӕн фӕзиан йӕ разамонӕгмӕ та ер нӕуӕгӕй фӕстӕмӕ кӕнӕм украинаг ӕхсӕнад дӕр. Мӕ ер мӕнӕ дӕ фарстӕй куы загътон, кӕцӕй нӕ базонынц, уӕд махмӕ мах кусӕм ахуырдзаутимӕ, студенттимӕ. Ме студенттимӕ куы бацӕуа, уыдон сты сӕйрагдӕр махӕн, цӕмӕй уыдон нӕм цӕуой. Нӕ, мӕ мӕнӕ гьер, зӕгъӕм, айразмӕ нӕ бахуыдтой торговый техникум, нӕ, мӕ уым радзырдтой алы ӕвзагыл дӕр, сӕ техникумы тыххӕй дӕр, нӕ горӕты тыххӕй дӕр. Мӕ уыдонмӕ куы ркастӕн, уӕд дзы иу цалдӕр адӕймагмӕ бацыдтӕн ӕмӕ сӕ бафарстон, ды туркаг дӕ, о, ам рагӕй цӕрыс, о, мӕ уӕд цӕуылнӕ ӕрбацыдтӕ махмӕ, уӕд ам ӕрбацӕудзынӕ, мӕн ӕрбацыди, мӕ мах уыцы гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕнӕм. Исты гӕххӕтт бафыссынц, нӕ, цӕмӕй уӕ хӕдзары уазӕг суой? Уӕдӕ, уӕдӕ. Мах стӕм ахӕм бынат, кӕцымӕ ӕмбырд кӕнӕм иннӕ адӕмы хсӕнадтӕ махмӕ цӕуой, махмӕ сӕ бӕрӕгбӕттӕ кӕной, мах сын сӕ уынаффӕтӕ раст кӕнӕм ӕмӕ сӕ адӕммӕ хӕссӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм иу ныхасӕй. Ӕмӕ гьер ахӕм уавӕртӕ вӕййы, ӕмӕ зӕгъӕм, мах Ирыстоны нӕхи культурӕ райстой иннӕ адӕмыхӕттытӕ. Бирӕ, бирӕ. Ер мӕнӕ табуйнот Георгуыбаты Абиты Валери нӕ фӕхоны, мӕ уыдонмӕ куы фенис, куыд ӕрбацӕуынц сӕ дзаумӕттӕ, уый таджиктӕ, узбектӕ, уырыс, ну бирӕтӕ, бирӕтӕ. Сӕ дзаумӕттӕ ӕрбацӕуынц, мӕ ирон фынгы уӕлхъус ӕрбадынц, мӕ иронау оммен кӕнынц. Уыйонгты дӕр ма сты нӕхи, нӕхи адӕм сты, нӕхи, нӕ культурӕ дӕр зонынц. махӕн не взаг дӕр зонынц, ахӕм ӕхсӕнадты разамонджытӕ зимӕ иронау дӕр зонынц. Нӕ ирон культурӕ уарзынц, ме сӕхимӕ дӕр хӕстӕг кӕнынц. Бузныг, Георгий, дӕуӕн ацы райсом нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕнгом сӕ кӕныс уыцы адӕмы, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр афтӕ ӕнгомӕй фӕцӕр хӕларзӕрдӕйӕ дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ райӕд кӕддӕриддӕр. Стыр бузныг. Кӕй мӕ ӕрбахуыдтат, стыр бузныг уыцы рӕстӕг мӕн кӕй радтат, цӕмӕй адӕмӕн арфӕ ракӕнын, ӕз та архайдзынӕн, тынг архайдзынӕн, цӕмӕй нӕ Ирыстон уа амондджын мӕ фӕрнджын. Дӕ къухы бафтыд. Бузныг. Раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй Ирыстон у иумӕйаг хӕдзар бирӕ адӕмӕн. Цӕры дзы уырыссӕгтӕ, туркӕгтӕ, сомихӕгтӕ, гуырдзыйӕгтӕ, азербайджайнӕгтӕ, еврейтӕ, цигантӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр нацитӕ. Хӕдӕгай фӕстӕгтӕн абон у сӕ бон, циганты бон. Уымӕ гӕсгӕ нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Кӕрдзыны хъӕуы ӕрбынат кодтой 11 адӕмыхатт, се хсӕн ӕхсӕз бинонтӕ цигайнӕгтӕ сты. Кӕд сӕхи гъдаумӕ гӕсгӕ иу ран бирӕ нӕ цӕрынц, уӕддӕр сӕ ацы хъӕуы ӕрбынӕттон кодтой. Ам кусынц, сӕрды фӕцӕуынц быдырмӕ, зӕххы куыст дӕр кӕнынц. Стӕй сын ис бирӕ сывӕллӕттӕ, хорз сывӕллӕттӕ сӕ дарын хъӕуы. Емӕ кусынц зӕрдиагӕй. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц иронау, куырдадз дӕр сӕм ис, уым дӕр алы хабӕрттӕ кӕнынц, цӕфхӕдтӕ дзы кӕнынц, ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ дӕр ма. Стӕй Ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн, ис ахӕм сидӕнтӕ, кӕцытӕ иронау дӕр дзурынц. Ӕмӕ уый дӕр махӕн хорз хабар у. Алы адӕмыхаттмӕ дӕр ис уазӕгимӕ баст ӕгъдӕуттӕ. Уӕлдайдӕр ирон адӕммӕ. Махмӕ уазӕг барджын у. Уӕдӕ абон та ӕрцӕудзӕн диссаджы хабар. Уазӕгуаты цӕуын ирон зӕххы уазджытӕм. Диссаг уӕм ма фӕкӕсӕт мӕ хъуыды. Ӕртӕккӕ алцыдӕр бамбардзыстут уӕхӕдӕг. Уӕвгӕ, ныридӕгӕн сӕхӕдӕг ссисты фысымтӕ. Хӕдзаронтӕ, ӕмбӕлы уӕм? Уӕ бонтӕ хорз! Мӕнӕ уӕм ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй уӕ кой ракӕнӕм. Ирыстоны цигайнӕгтӕ рагӕй цӕрынц. Адӕмы сфыст куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы сӕ нымӕц 200 000 адӕймагӕй фылдӕр у. Хъыгагӕн, Европӕйы сын алкӕм ахӕм уавӕртӕ нӕй. Чидӕртӕ сӕ нӕ уарзынц, тӕрсгӕ дӕр сӕ кӕнынц. Фӕлӕ Ирыстоны та сӕ ничи хъыгдары. Сыхӕрттимӕ дӕр цӕрынц уарзонӕй, хыл нӕ кӕнынц, сыхӕрттӕ дӕр сӕм бадзурынц мӕ сӕм фӕкӕсынц, истӕ дӕр сын авӕрынц. Уый тыххӕн ма сын бирӕ цот и. Бӕргӕ нӕ фӕндыдис семӕ аныхас кӕнын, фӕлӕ тынг ӕхгӕд цард кӕнынц ӕмӕ не сразы сты немӕ аныхас кӕныныл. Уыцы иу рӕстӕг ирон ӕвзаг дӕр ахуыр кӕнынц, бирӕтӕ та йыл дзурын дӕр райдыдтой. Уӕдӕ не гъдӕуттӕн дӕр нын стыр аргъ кӕнынц. Лиана – это осетинское имя. Мы в Осетии живем, вот и осетинское. Как она радуется! К ней идет, ее увидела, знает, поэтому бежит к ней. Кӕд мыййаг сӕ мӕгуыр цардӕй дӕр ӕфсӕрмы кодтой, фӕлӕ сӕ уыцы уавӕры дӕр ӕнӕххуысӕй нӕ уадзы хицауад. Цӕттӕ ис ахӕм программӕ «Борьба с бедностью» зӕгъгӕ, цы ном иу сидайнагӕн 100 тысяч радтой, мӕ зойы худ балхӕндзӕн, загъта, зилдзынӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ мӕ сывӕллӕттӕн ӕхсыр уыдзӕнис, зӕрдӕ афтӕ загъта. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, иронӕй чи райгуырд, ирон ӕрмӕст уый у. Ӕз та зӕгъын, уазӕг дын де гъдау райста ӕмӕ дын ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кад кӕнын фӕразы, уӕд дзы дӕхицӕн хорз сыхаг скӕнын бафӕраз ды дӕр. Нӕ абоны хъайтартӕ сӕ царды скондӕй хорз ӕвдисынц ирон ӕгъдау ӕххӕст кӕнын зын кӕй нӕу. Уӕдӕ сӕ мах дӕр бафӕзмынӕм. Ӕвӕдза, тынг диссаг ӕмӕ нывӕфтыд у Циганты цард. Раст цыма кино кӕнӕ театрӕй скъуыддзаг у, афтӕ. Фӕлӕ алы адӕмыхатмӕ дӕр ис курдиатджын адӕм. Цух сӕ нӕу нӕ Ирыстон дӕр. Зӕгъӕм, йӕ цард сценӕйӕн, театрӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн чи снывонд кодта, уыдонӕй иу у нӕ равдысты уазӕг Плиты Альбинӕ, Кӕрдзыны хъӕуы культурӕйы хӕдзары аивадон разамонӕг. Ацы райсом нӕм ӕрбацыд йӕ ахуырдзаутимӕ ӕмӕ семӕ базонгӕ уӕм. Уӕ райсом хорз! Райсом хорз! Альбинӕ, зӕгъ-ма, куыд зонӕм, афтӕмӕй Кӕрдзыны хъӕуы культурӕйы хӕдзар ног арӕзт нӕма у. Уавӕртӕ уӕм уыйбӕрц нӕма ис, нӕ, уӕд ды кӕм ахуыр кӕныс сывӕллӕтты, сабитимӕ кӕм кусыс? Уавӕртӕ нӕм нӕй, фӕлӕ уый тыххӕй нӕ куыст иу бон дӕр не рлӕууыд. Архайӕм, иу зал дзы барӕсугъд кодтам мадӕлтимӕ, хицауадӕй дӕр кӕмӕн цы йӕ бон уыди, уымӕй нӕм фӕкаст, ӕмӕ уал уыцы залы архайӕм. Гъер уӕм цавӕр къордтӕй, цал сты, кӕцы кары сывӕллӕттӕ уӕм цӕуы? Ис нӕм кафджыты къорд ӕмӕ театралон къорд. Уыцы дыууӕ къорды дих кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕр сывӕллӕттӕ ӕртӕ азӕй уӕлӕмӕ, авд азмӕты ӕмӕ хистӕр кафджыты къорд дӕр. Дыууӕ къорды дӕр дих кӕнынц. Кӕстӕр фӕлтӕр у мӕ хистӕр. Зӕгъут-ма, уӕдӕ хӕрз ӕрӕджы уыдыстут ӕмӕ аккаг бынат бацахстат фестиваль Амыраны рухсы нӕ? Рӕстытӕ дзурын? Кӕцы номинацийы бацахстат фыццаг бынат? Эстрадно-сатирикон номинацийы бацахстам фыццаг бынат, районы та бацахстам драмон номинаци драматический театр. Уӕдӕ сымахӕй чи радзурдзӕни, цавӕр мысинӕгтӕ уӕм ис уыцы фестивалӕй? Уӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд, мыййаг кӕд цыдӕр нӕ фӕцыди? Абон уын ис ахӕм фадат ӕмӕ радзурат. Чи зӕгъдзӕни? Дӕ хорзӕхӕй, райс ма микрофон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди театралон къорд, уымӕн ӕмӕ алы район дӕр бацӕттӕ кодтам ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, скъуыддзӕгтӕ. Херон куыд кӕсы, ахӕм ӕркастытӕ цӕмӕн хъӕуынц? Цӕмӕй нӕ не взаг тыхджындӕр ӕмӕ тыхджындӕр кӕна. Хуыздӕр дзурӕм иронау. Скъолайы ирон ӕвзагмӕ куы цӕуӕм, уӕд хуыздӕр кӕсӕм. Тынг рӕстытӕ дзурыс, Зауырбег. Гъер уӕдӕ фыццаг бынат чи бацахста, уыдонмӕ дӕр мӕ фӕнды байхъусын. Ӕнхъӕл уыдыстут, рамбулдзыстут уый ам финалы горӕты? Мӕнӕн фӕцыди нӕхи номинаци, уый тыххӕй ма дзы уыди бирӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ. Нӕ? Сатирикон номинацийы бацахстат фыццаг бынат, нӕ? Уӕдӕ уӕхи районы мидӕг дӕр бацахстат фыццаг бынат, нӕ? Мах нӕхи тынг цӕттӕ кодтам, бирӕ конкуренттӕ нын уыди, фӕлӕ нӕхи уӕддӕр ахӕм хъӕддыхӕй равдыстам ӕмӕ нын фыццаг бынат радтой. Ӕз гыццылӕй ермӕ кафджытӕм дӕр цӕуын, театралон къорд дӕр, къордмӕ дӕр цӕуын. Ӕмӕ фыццагмӕ фӕндагмӕ фӕндыди кафджытимӕ сбӕттын, фыццаг кафыны фӕндагыл хъавыдтӕн ацӕуынмӕ, фӕлӕ ныр хъуыдытӕ кӕнын театралон фӕндагыл дӕр мӕ фӕнды ацӕуын ӕмӕ мӕнӕ колледж культурӕмӕ хъавын поступить кӕнынмӕ ӕмӕ сразу бацӕудзынӕн Амыраны студимӕ дӕр мӕ театрӕй дӕр заниматься кӕндзынӕн. Кафджытӕ уой ӕви театралон къорд уой, зындгонд у иу аивады фӕндагыл дӕ кӕй фӕнды рлӕууын, уый нӕ? Цӕмӕн уыйбӕрц адӕм йӕхимӕ лвасы афтӕ сценӕ, куыд уӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, сценӕ дӕтты дыккаг цард. Царды дын цыфӕнды зындзинад дӕр куы уа, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сценӕмӕ куы рацӕуай, уӕд адӕймаджы алцыдӕр ферох вӕййы. Йӕ зындзинад дӕр сценӕ адӕймаджы бӕрзонддӕр кӕны, бӕрзонддӕр цӕмӕ у залӕй. Ӕвӕццӕгӕн, сценӕмӕ адӕймаг куы рахизы, йӕ зынтӕ йӕ ферох вӕййынц, зӕрдӕйы дуӕрттӕ рӕсугъддӕрӕй байгом вӕййынц, цардмӕ рӕсугъддӕрӕй кӕсы адӕймаг, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ердальбина, дӕ куыст бирӕ кӕй уарзыс, уый бӕрӕг у. Уый тыххӕй ма афтӕ разӕнгард кӕнай, цӕмӕй сабиты ӕнӕуавӕртӕй аккаг зал уӕм нӕй, афтӕмӕй уый стыр курдиат у. Дӕ къухы куыд ӕфты уый? Исчи дын ӕххуыс кӕны, мыййаг, паддзахады рдыгӕй кӕннод ныййарджытӕй? Мӕнмӕ, мӕнӕн мӕ ныййарджытӕ мӕ алыварс тынг ӕрбалӕууынц, тынг мын баххуыс кӕнынц. Ӕрмӕст мадӕлтӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ бабутӕ. Тынг цӕмӕй дӕм фӕкӕсӕм, бафӕрсынц мӕ нал фестивалы ацыдмӕ дӕр, уӕдӕ формӕтӕ дӕр вӕййы, афтӕ мӕ сӕхӕдӕг бахуыйынц. Амина, ды дӕр архайдтай, нӕ? Уӕхи районы цы конкурс ацыди, уым, нӕ? Базыдтон дзы тынг бирӕ ног ныхӕстӕ. Уыцы сценкӕйы хъазтӕн тынг къулбадӕг чызгӕй. Ер зӕгъӕм, уӕхи фӕнд у хосы къордтӕм цӕуын, кафджыты къорд уа, театралон къорд уа, ӕви уӕ ныййарджыты, уӕ бабуты фӕнд? Уӕхи фӕнды? О, уый тыххӕн мӕ базонын дзы кафджытӕм куы фӕцӕуын, уӕд алы бонӕй-бонмӕ базонӕм ног кафт. Театралон къорды та ног ныхӕстӕ базонӕм. Ома, ӕз уӕ раст бамбӕрстон, фӕсивӕд, гъер хосы къордмӕ кӕй цӕут, уый фылдӕр разӕнгард кӕны ирон ӕвзагмӕ, нӕхи культурӕмӕ нӕ, фылдӕр тынг бирӕ хатт загътат, фылдӕр ирон ныхӕстӕ кӕй базонут, уый нӕ? Мах нӕ номинацийӕ бацахстам фыццаг бынат. Ӕз дзы хъайыдтӕн сӕйрат ролы. Ӕз дзы ӕвдыстон расыг адӕймагы. Мӕ мӕ хъавдыстӕм зӕгъын, расыг адӕймагыл куыд фӕхудынц, уый, мӕ цӕмӕй адӕм мауал назой. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уӕ къухы бафтыд нӕ адӕмы зӕрдӕтӕм бахӕссын, кӕд ӕмӕ фыццаг бынат бацахстат, уӕд нӕ? Мӕнмӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Хъаныхъаты Зауырбегӕн, стӕй Лазарты Тамерланӕн. Тынг нын баххуыс кодтой ӕмӕ сын ӕмӕ мӕнӕ кӕй архайынц ирон ӕвзагыл, уый мӕнмӕ тынг тынг хорз кӕсы. Мӕнӕн тынг нӕм фӕкастысты, хӕрын дӕр нын бакодтой ӕмӕ сын стыр бузныг. Ӕз тынг бузныг дӕн Альбинӕ Суликоевнӕйӕн, уымӕн ӕмӕ нын уый радта, хыл дӕр нӕм кодта, куы нын нӕ уади, уӕд-иу нӕм хыл дӕр кодта, фӕлӕ Альбинӕ Суликоевнӕ махӕн радта, куыд хъӕуы растдӕр дзурын, равдыста нын ӕй, куыд сӕ хъӕуы хъазын. Стӕй ма ӕз базонгӕ дӕн Сидахъаты Дзамболатимӕ. Ӕз фыццаг тарстӕн бацӕуынӕн, фӕлӕ уӕддӕр бауӕндыдтӕн ӕмӕ йӕм базонгӕ дӕн ӕмӕ мын загъта, театралон къорд, театралон ӕвдисӕнтӕ дзы куы уа, уӕд-иу мӕм ӕрбацу. Тынг ахсджиаг цау у, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнмӕ фӕнды зӕгъын, бузныг нӕ нӕ архайӕгӕн Альбина Суликоевнайӕн. Стыр бузныг ын, уыйас нын бацамыдта ирон ӕвзаг, кафын, зарын. Тынг ӕй уарзӕм мах иууылдӕр, мӕн стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр, Давид, дӕу дӕр ма фӕндыди цыдӕр зӕгъын? Исты ахӕм фадат дӕ хорзӕхӕй? Ӕз драмкружокы хъазыдтӕн Йесо Чырыстийы роль, кӕцы баххуыс кодта Афӕхъойӕн. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ уым схудын мӕ тынг фӕндыдис, фӕлӕ Фӕлӕ дӕхи урӕдтай, нӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Мӕхи тыххӕйты урӕдтон, цӕмӕй фыццаг бынат бацахсам. Стыр бузныг уын уӕдӕ Кӕрдзыны фӕсивӕд. Абон нӕм ацы райсом нӕм кӕй саккаг кодтат, нӕ студи нын барӕсугъд кодтат. Ӕнхъӕлдӕн мӕ та уӕ уӕлахизтимӕ махмӕ иу ӕрбацӕудзыстут. Фӕнды ма мӕ зӕгъын уый, ӕмӕ адӕймагмӕ тырнындзинад куы уа, уӕд цыфӕнды цӕлхдурты сӕрты дӕр ахиздзӕн. Уӕ фӕндтӕ ӕмӕ уӕ бӕллицты фӕдыл цӕут ӕмӕ уӕд уӕ къухы бафтдзысты. Ныр та уал бакӕсӕм, Кӕрдзыны фӕсивӕд нын цы сценкӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕ. Ох, ох, ох. Ох, ох, ох. Зӕронд телевизормӕ скусын кӕ, тӕккӕ хъуамӕ домдва райдайа. Ӕнӕхайырӕй баззай дӕ домдваимӕ. Цафон ӕм кӕсыс? Георгий, прошу. Сыграть очень много. Париж. Мы этого достойны. Настоящего мастера. Знаете, у нас традиция. Каждый год перед... Ха, мӕнӕ суд райдыдта. Иу бӕсты ма уымӕ бакӕс, кӕд уал азмӕ дӕ сӕры зонды исты бацӕуа. Ой, дӕ руадз, дӕ галӕн бахӕрын кодтай. Бахӕрын ын кодтон, бахӕрын, ныууадз ма мӕ. О, дӕ хорз, ӕз дӕр мӕ хъугӕн уӕдӕ бахӕрын кӕнон. Оу! Ох. Цас цыдӕртӕ, цас! Нырма бадгӕ кӕныс, дӕ газ дӕр басабыр, нӕ дын ныххӕдмӕл. Ӕнӕхайрӕй баззай, сонхъал фӕдӕн. Иу бӕсты ма дӕ хъугмӕ кӕс, кӕннод скъӕтмӕ басум нӕ вӕййы, куы та лидзӕг фӕвӕййы. Мӕ галӕн та тӕккӕ бахӕрын кӕндзынӕн. Ой-ой, кӕс-ма, кӕс, омӕ ацу, ацу. Ацӕуӕн та ерыс дӕр мӕ хъуджы рдусон. Бонӕй цал дыгъды кӕныс, уыцы хсыр кърантӕй кӕлы. Цӕй мӕнӕ. Уырызмӕгӕн йӕ чызджы лӕппуйы приемник ӕрбарвыста. Чи зоны, лӕппуйы асайдтой. Ӕдылыйӕ мӕ нымайыс, кӕд дын бынтон къодах нӕ дӕн, кӕй сайдӕм ӕрцыди, дӕ пенсийы ӕрдӕг дӕр дзы куы нӕ балхӕндзынӕ. Омӕ йед, нӕ гал цыдӕр барынчын, цы нӕ йын фӕкодтон. Уӕдӕ галы рбауӕй кодтай, ӕнаккаг, ауай цу, ног телевизор хъавдзыстӕм ӕлхӕнынмӕ. Цӕй, ма мӕсты кӕн. Рауай, мӕнӕ ног дыгъдых сраназӕм. Оппа! Ай та сиу! Нӕ хъугтӕ кӕдермӕ райдыдта ӕхсыры бӕсты телефонтӕ дӕттын. Омӕ мӕ хъуг цыдӕр барынчын. О, дӕ хъуджы ауӕй кодтай, нӕ? Худинаг дӕм нӕ кӕсы? Дӕхӕдӕг хуыздӕр дӕ. Тагъд мӕлгӕ кӕнӕм, ды та хъазӕнтӕй хъаз, сывӕллонау. Ацы дзаумайӕн ӕмбарын хъӕуы, ды та йын ницы мбарыс, ӕрмӕстдӕр ӕй скусын кӕныс мӕ ахуыссын кӕныс. Цы загътай? Ногӕй ма йӕ зӕгъ, мӕнӕ ма ракӕс. Ӕз мӕхицӕн ног ус ссардтон, мӕнӕ йӕм свиданимӕ фӕдзырдтон. Алла, кӕй хъӕуыс, бузныг зӕгъ, кӕй дӕ нӕ ныууагътон, уый, науӕд фесӕфтаис. Мӕнӕ ма ракӕс, мӕ зынаргъ Джульетӕ, нӕ фембӕлды рӕстӕг ӕрхӕццӕ Ромео. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу, равдис-ма йӕ. Мӕ дын бирӕ сты дӕ Джульеттӕтӕ. Иу кӕд дын Дон Жуан нӕ дӕн. Уӕдӕ ды дӕр Ромео. О. Дӕуӕн дӕр нӕ сыхӕгты лӕппу скодта дӕ приемник. О. Бӕдӕйнаг, уӕдӕ нӕ уый базонгӕ кодта сайт знакомствоты. Мӕнӕ цы кӕныс ацы телефонтӕ адӕмимӕ? Уӕдӕ ма цӕуыл хыл кӕнӕм? Йӕ ацы телефонтӕ нӕ уый тыххӕн хъуыдысты, цӕмӕй йӕ бамбарӕм, кӕрӕдзийы куыд уарзӕм, уый. Ууыл нӕ абоны райсомы рауагъд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕкӕрон уарзондзинад ӕмӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнты уылӕнтыл куыд цӕуат, уыцы хорзӕх. Фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы сӕумӕрайсом.